Eskola Sekundáriu Jerál FINANTIL sei menus profesór hodi hanorin estudante sira ba iha matéria hitu. Sabino Ernesto nu'udar adjuntu Eskola Sekundáriu Jerál FINANTIL ba jornalista Timor Post, sesta-feira loron 21 fulan Marsu tinan 2025, iha nia knaar fatin Aimutin, Dili. Sabino informa, hafoin eis-profesór kontratadu sira-nia kontratu remata, to'o ohin loron, estudante iha eskola refere la asesu ba matéria hitu ne'e, tanba la iha profesór atu hanorin. No matéria hitu ne'e mak hanesan língua portugés, tetun, inglés, teknolojia multimédia, sidadania no seluk tan. Portantu, parte eskola esforsu buka maneira oinsá atu estudante sira bele hetan hotu matéria hitu ne'e, liuhusi profesór sira ne'ebé mak hanorin matéria seluk ba taka de'it ona, tanba la iha dalan seluk. Balu kuandu tohar, ami solda tutuir. Livru mós be maski menus, tanba barak foin daudaun be tinan hirak liubá bee tama, estraga livru barak, ne'ebé livru menus, ne'ebé agora ami hadi'a tiha ona biblioteka ne'e di'ak ona, ne'ebé sira ne'ebé maka menus ne'e, ami agora daudaun ami prepara hela be pedidu hodi hato'o ba ministériu para bele be kompleta fali livru sira ne'ebé maka menus, karik kadeira mós ami pedidu ami fó hotu ba iha ministériu ona, atu nune'e ami-nia kadeira ho livru sira ne'ebé maka karik menus mós, agora sira bele fó para ami kompleta be ami-nia fasilidade sira ne'ebé maka menus, ne'e pedidu ba hotu tiha ona. Ami hein responde de'it. Mais ou menos, sala de aula? Sala de aula. Ami sala de aula hamutuk iha 18 sala de aula. Ne'ebé ami tanba eskola barak liu, ami fahe tiha ba turnu rua. Eskola dadeer ho lokraik. Dadeer ne'e 12º ano, no lokraik ne'e 10º ano ho 11º ano. Kelas 1, 2 lokraik, no kelas 3 mesak dadeer. Tanba atu tama hotu, dadeer hotu mós sala la to'o, lokraik hotu mós sala la to'o, entaun ami fahe tiha ba turnu rua, dadeer ho lokraik. Oinsá ho profesór sira-nia hanorin? Ho profesór, profesór mós sei menus. Profesór mós menus. Ya. Ami iha ne'e menus liu profesór maka língua portugés ho teknolojia multimédia. Sira-ne'e maka menus. Sira-ne'e menus. Ne'ebé agora sementara ministériu dehan atu be rekruta be ita hein, wainhira rekruta maka haruka mai tan, oke, bele kompleta. Mas be seidauk mai, maka ita sei menus nafatin. Maibé diretór, kona-ba eskola ida-ne'e menus profesór sira. Difikulta ka lae, fó impaktu ka lae ba estudante sira bainhira tuir prosesu aprendizajen? Ba profesór sira ne'ebé maka be menus ne'e, nia klaru ke difikulta. Tanba tuir oráriu, ami koloka tiha oráriu, maibé matéria ida-ne'e mestre la iha. Entaun, nia oras mamuk. Liuliu teknolojia multimédia. Teknolojia multimédia, ami-nia mestre ida nia hanorin iha kelas 2. Maibé tinan rua resin tan ona, nia la tama. Nia abandona sala. Abandona sala, ne'ebé ami pasiénsia, ami jestaun iha eskola be, ami koloka fali ema ne'ebé maka la'ós área ida be teknolojia multimédia mós bele hanorin teknolojia multimédia atu nune'e bele responde lalais situasaun ida-ne'e tanba ta'uk ne'e orsida afeta labarik sira maka vítima, labarik sira maka vítima. Ne'ebé maski alunu sira hanesan be mestre sira la'ós área ne'e, mas ami sira ne'ebé mak sente katak bele, nia prontu, ami koloka hodi bele hanorin responde situasaun ida-ne'e, hodi hein prosesu governu hodi bele haruka tan profesór foun. Mais ou menus ba oin sei presiza tan na'in hira karik, profesór na'in hira karik? Ami tuir ami-nia be karga oráriu, iha ne'e ami sei presiza tan mestre portugés ne'e presiza tiha na'in rua tan, ho teknolojia multimédia presiza be na'in rua tan, i Tetun na'in-rua tan, Inglés ho sidadania. Presiza ami bele, ami-nia nesesidade presiza tan mestre berkisar na'in-hitu ida hanesan. Na'in-hitu ida hanesan ne'e mak ami presiza. Maske ba sira ne'ebé maka mai tenke pagar ho ninia espesialidade. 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 Sira-ne'e kan mai ona preenxe ona kritériu ne'e, entaun ami la menus ona. Ikus liu nia husu ba Ministériu Edukasaun atu rekruta profesór foun sira karik atu koloka mós ba eskola Finantil Aimutin. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.